Bukan tidur pulas, ngorok justru bikin lesu. Ternyata ngorok saat tidur bisa bikin si kecil lesu karena kualitas tidurnya terganggu. Bayangin aja, tubuh sekecil itu saluran nafasnya menyempit atau tersumbat. Jadinya pasokan oksigen nggak optimal dan si kecil sering terbangun. Inilah yang bikin si kecil merasa lelah, sulit berkonsentrasi, rewel, dan kurang berenergi di siang hari. Tapi jangan khawatir, sekarang sudah ada madu gomandel yang bisa membantu meredakan ngorok yang disebabkan pilek atau amandel. Cukup berikan madu gomandel 3 kali sehari sebanyak 1-2 sendok makan. Untuk pembelian madu gomandel bisa langsung di sini ya.